krabbi á hafsbotninum bjó, með fullt af öðrum sjáadýrum langt út á sjó. Og litli krabbin hló, sagði nú en nóg, ef þú kemur nálægt mér, ég klíp með krabba kló. Veiði maður nokkur í krabban vildi ná, og fyrr en varði krabbin í netinu lá. En litli krabbin hló, sagði nú er nóg, ef þú kemur nálægt mér, ég klíp með krabba kló. Krabbin fór í pottinn og vatnið það var heitt, en litli sæti krabbin, hann brosti bara breitt. Já, litli krabbin hló, sagði nú er nóg, ef þú kemur nálægt mér, ég klíf með krabba kló. Töfra fiskurinn. Einu sinni fyrir langa löngu var gamall og fátækur veiðimaður sem bjó í mjög gömlum og lélegum kofa. Í kofanum átti líka heima konanas. Og á hverjum degi fór veiðimaðurinn út á sjó og veiddi fisk, og á hverjum degi setti konanas fiskinn í pottinn og bjó til fiskisúpu. Og þau voru bara nokkuð sátt. En einn góðan veðurdag gerðist dálítið. Já. Veiðimaðurinn fór út að veiða eins og hann gerði vanalega. Veit ekki neitt þar til að eitthvað stórt kom á öngulinn. Veiðimaðurinn togaði. Vil ég hjálpa honum að toga? Hann togaði. Og upp úr sjónum kom risastór gullfiskur. Slepptu mér strax. Sérðu ekki að ég er töfrafiskur? Veiðimaðurinn sagði auðvitað strax. Já, fyrirgeðu, herra töfrafiskur. Ég skal sleppa þér strax. Og það gerði hann og töfrafiskurinn hvarf. Þegar að veiðimaðurinn kom heim, var konan hans dálítið svegt. Hann hafði ekki veitt neitt fiskisúpuna. Og konan hans sagði: Af hverju veiddir þú engan fisk? Hvers konar veiðimaður ert eiginlega að veiða ekki fisk? Veiðimaðurinn sagði henni að hann hefði jú reyndar veitt einn fisk, en það hefði verið töfrafiskur og hann hefði auðvitað sleppt honum strax aftur. Hvað áttu við? Veiddirðu töfrafisk og sleftir honum? Veist þú ekki að þegar maður veiðir töfrafisk þá maður alltaf að byggja um ósk? Baðst hann ekki um ósk? Farðu strax aftur og byggja hann um ósk? Segðu honum að ég vil fá fínt hús? Veiðimaðurinn var ekkert spenntur fyrir því að fara og finna töfrafiskinn aftur og heimta ósk. En konan hans var alveg ákveðin, svo hann lagði af stað. Hann kom niður í fjöruna og kallaði á töfrafiskinn.
Hann kallaði svona Ó, töfrafiskur Vil ég kalla með mér? Ó, töfrafiskur Kannski þurfum við að kalla aðeins hærri svo töfrafiskur meiri Eru tilbúin? Ó, töfrafiskur Og viti menn Upp úr sjónum kom töfrafiskurinn Ert þú komin aftur? Hvað viltu nú? Herra töfrafiskur, konan mín, hún vill fá ósk. Hana langar í fínt hús. Vill konan þín fá fínt hús? Já, hún getur fengið fínt hús. Þegar að veiðimaðurinn kom heim, var komið fínt hús í staðinn fyrir gamla kofan. Og konan hans var búin að hita sér kaffi. Farðu úr skónum! Það ekki eins og þú búir í kofa, vænu minn. Veiðimaðurinn spurði konuna sína hvort að þau gætu nú ekki verið hamingjusöm núna. Og konan hans svaraði Við skulum nú bara sjá til. Konan var hamingjusöm í eina viku. Sjö daga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 daga. Eina viku. Og þá var hún ekki ánægð lengur. Farðu aftur út á sjó og segðu töfrafiskinum að þetta sé ekki nóg. Ég vil fá kastala. Segðu hann það. Veselingsveiðimanninn langaði ekki til að fara og heimta kastala af töfrafiskinum. En konan hans var alveg ákveðin og hann þorði ekki öðru en að hlýða. Hann fór á bátnum sínum út á sjóinn og kallaði Ó, töfrafiskur! Lega kalla með mér. Ó, töfrafiskur! Ó, töfrafiskur! Og þarna var hann. Ertu komin aftur? Hvað vill konan þín nú? Er ekki komin nóg? Vill hún fá kastala? Hún getur svo sem fengið kastala. Þegar að gamli veiðimaðurinn kom heim var ekkert fínt hús lengur heldur stærðarinnar kastali. Og konana stóð í dyrunum og sagði honum að hann yrði að fara inn hliðardyr því það var svo mikil fiskifýla af honum. Veiðimaðurinn spurði hana hvort að þau geti ekki núna verið hamingjusöm. Og konan hann svaraði Við skulum sjá til. Hún var hamingjusöm í eina viku og tvær vikur. Þá sagðum við manninn sinn Þetta ekki nóg. Þú verður að fara aftur og tala við töfrafiskinn. Þú verður að segja honum að ég vilji vera drottning yfir öllu landinu. Veiðimanni langaði ekkert þess að fara og heimta enn og aftur ósk. En konan hans var mjög ströng og hann þorði ekki öðru en að hlýða. Maðurinn fór niður í fjöru og kallaði á töfrafiskinn. Ætla ég að kalla með mér? Ó, töfrafiskur! Ó, töfrafiskur! Ó, einu sinni enn! Ó, töfrafiskur! Og þarna kom hann ekki sérlega hýr á svipin. Ertu hérna enn?
er ekkert nóg fyrir konuna þína. Hún vill verða drottning yfir öllu landinu. Vill hún verða drottning yfir öllu landinu? Allt í lagi. Hún getur verið drottning yfir öllu landinu. Þegar maðurinn kom aftur heim, var kastalinn horfinn. En í staðinn stóð þarna glæsileg höll og konan hans var úti í glugga. Þú mátt kyssa á hendina á mér, sagði hún. Og karlinn fékk ekki eins og hann komin í höllina. Nú varð hann að vera í svona kofa fyrir utan. Veiðimaðurinn spurði hana, getum við nú verið hamingjusöm? Konan hans svaraði, sjáum nú til. Hún var hamingjusöm í eina, tvær, þrjár vikur. Þá sagði hún, þú verður að fara út á sjó. Segðu töfrafiskinum að þetta sé ekki nóg. Ég vil verða drottning yfir sólinni, tunglinu og stjörnunum. Og farðu nú, flyttu þér. Veiðimaðurinn vildi ekki fara. Hann var hræddur að fiskurinn yrði reiður. En hann var líka svolítið hræddur við konuna sína. Svo hann flýtti sér út á sjó og kallaði, ó, töfrafiskur. Það var dregið fyrir sólina og allt leit dálítið kaldara út. Hann kallaði aftur, ó, töfrafiskur. Ó, töfrafiskur. Og þarna kom hann, töfrafiskurinn. Og allt í kringum hann risu og hnigu svakalegar öldur og töfrafiskurinn var ekki glaður. Ertu komin eins og enn? Hvað? Konan mín segir að þetta sé ekki nóg. Hún vill verða drottning yfir sólinni, tunglinu og stjörnunum. Vill konan þín verða drottning yfir tunglinu, stjörnunum og sólinni? Nei, nú er komið nóg. Hún fær ekki að verða drottning yfir tunglinu, stjörnunum og sólinni. Hún fær ekki að verða drottning yfir landinu. Hún fær ekki að vera kastalfrú eða búa í fínu húsi. Ég tek það allt aftur. Segðu konunni þinni að nú sé komið nóg. Þegar veiðimaðurinn kom heim, var engin glæsihöll, engin kastali, ekki einu sinni fínt hús. Það var bara fátaklegi komin þeirra og konan hans grátandi. Æ, mig auma! Ég vildi of mikið. Ég hafði átt að vera og hamingjusöm og vitaði ég var með nóg. Veiðimaðurinn spurði hana hvort að þau gæti ekki bara reynt að vera hamingjusöm. Og konan hans saug upp í nefið. Jú, ég skal reyna það. Settu upp á sig stýri. Úti er töfrafiskaævintýri. Nei, þú mátt ekki gera þetta. Af hverju ekki? Af því ég er töfrafiskur.
fiskur. Ó. Ég töfrafiskur. Bíddu. Ég heyrði ekki. Ég töfrafiskur. Ertu töfrafiskur? Já. Bíddu, hvað þýðir það að þú töfrafiskur? Þýðir það að þú mátt ekki veiða mig. Bíddu, af hverju má ég ekki veiða þig? Af því að ég prins. Ertu prins? Já. Ég töfrafiskur og gullprins. Ég skil það vel. Þú verður að sleppa mig strax. Ég ætla að sleppa þig strax. Já. Fyrir gefðu. Já, allt í lagi. Fyrir gefðu. Allt í lagi. Ég hefna... Já. Fyrir gefðu. Já, allt í fína. Ég bara fari. Já. Herðu, ég verður bara að segja konunni minni það að ég veiti engan fisk. Ó, hún verður örugglega svolítið reið út í mig. Hún alltaf svo reið og ég veiði ekki fisk. Já, sko... Hvað fiskurinn? Fisk, sko... Æ, veistu það, ég veiti bara... Jú, ég veiti engan fisk í dag. Engan fisk? Jú, reyndi, ég veit nú bara einn. En veistu hvað hann... Hvað? Nei, það var ekki hægt að taka hann með heim. Hvað? Akkur ekki? Hann? Já. Var töfrafiskur. Hann var prins. Hann sagði með það. Ég töfrafiskur, sagði hann. Ég prins. Veitir þið töfrafiskur? Nei, ég sleppti honum aftur út í... Nei. Ha? Það veistu ekki hvað það gerir. Sem að veiðir töfrafiska. Þú verður að biðja ósk. Biðja ósk? Já, þú verður ósk. Hvernig þá? Ég veit ekki ósk. Þú segir bara, töfrafiskur. Töfrafiskur. Kona mín. Kona mín. Sko, ég ætla óska mér. Hvað? Vil fá fínt hús. Viltu fá fínt hús? Já. Heldur þú verður meira hamngjusum? Já. Ég verður mjög hamngjusum. Allt í lagi. Ég skal fara. Já, ég skal fara. Já, já. Æ, nú verður ég að fara út að sjó og kalla á töfrafiskinn og ég eiginlega kann varla við það. Ó, töfrafiskur! Ó, töfrafiskur! Ertu hérna ennþá? Ó, töfrafiskur! Ó, þarna ertu. Kom að bjóða þér! Já, sko, kona mín sagði að þegar maður veiði töfrafisk já. Að þá má maður byggja ósk. Ósk? Og þú getur svo sem gert það. Já, og við ættum sem sagt, hún bað eiginlega að fá fínt hús. Væri það í lagi? Er það á stóru ósk? Nei. Þú getur fengið það. Einn, tveir og... Ó, ég hlakka til. Nú ég viss að þegar ég kem heim og þá að kona mín orðin glöð og hamingjusöm og hún hefur fengið... Halló, kona mín, Nei, hvað þetta fínt hús. Já. Yeah. Ertu ekki ánýra? Ég mjög ánýra. Getur við núna verið hamingjusöm? Sjáum til, já. Getur aldrei verið hamingjusöm mjög Nei, lengi. Nei, ég ekki hamingjusöm. Ertu ekki lengur hamingjusöm? Nei, það vikaliðin. Það vikaliðin. Þú verður að fara aftur. Nei, það Jú. Ég búin að óska. Og þú verður að byggja kastala. Það ekki nóg að eiga bara fínt hús. Viltu kastala? Ég vil kasta. Á ég að fara að biðja töfrafiskunum kastala? Já, þú átt að biðja töfrafiskunum kastala. Allt í lagi. Já. Allt í lagi. Nei, ekki. Ó, þetta verður vandræðilegt. Töfrafiskurinn verður örugglega svolítið, hérna, ekki alveg ánægður. Ég samt. Ó, töfrafiskur! Ó, töfrafiskur, heyriði mér! Hei, ég er... Þarna. Töfrafiskur. Já. Afsakið ég skyldi vera trufla aftur. Málið að kona mín ekki alveg lengur ánægð og hún vill eiginlega fá svona kastala. Kona mín vill fá kastala. Kastala? Er það með þyrluballi? Með þyrluballi, já. Má hún fá það? Já, hún getur svo sem fengið það. Takk kærlega fyrir, takk fyrir, töfrafiskur. Ó. Kona mín. Lara. Ótrúlega er þetta nú stór kastali. Já, hann er fallur. Of stór fyrir okkur kannski. Nei, alls ekki. Ertu hamingjusöm? Já, í bili. Já. Hvað heldur þið að verða lengi hamingjusöm? Sjáum bara til. Sjáum til. Allt í lagi. Ég veist að ég er ekki hamingjusöm lengur. Nei, ertu ekki hamingjusöm lengur? Nei, ég fara að fatta. Er þetta ekki nóg? Nei, þetta er ekki nóg. Ég veit hvað ég vil. Ég vil vera drottning. Viltu vera drottning? Yfir öllu landinu. Yfir öllu landinu? Já. Nei. Farðu og byttu töfrafiskinn. Er þetta ekki of stór? Að gera mig drottningu yfir öllu landinu. Er þetta ekki of stór? Nei, alls ekki. Slangu nóg. Ok. Æ.
Kona mín. Æ, hvernig á ég að segja töfrafriskunum? Hún vill þá vera drottning yfir landinu, öllu land. Ertu komin? Ég er ekkert sem búin að kalla. Ó, töfrafiskur! Ó, töfrafiskur! Hvar ertu, töfrafiskur? Ertu það? Hvað, ertu komin einu fyrnan? Ég veit. Mér þykir það leitt. Hvað? Kona mín. Hún vil vera drottning yfir öllu landinu. Drottning? Drottning yfir öllu. Yfir öllu landinu? Já, má hún það? Já, svo lengi sem það er ekki sjórinn. Já. Einn, tveir og... En frábært. Drottning yfir öllu landinu. Nú verður hann svo glöð. Ó, kona mín, hvað ertu? Ertu ekki glöð? Nú getum við sko setið saman inn í stofu og haft notalegt í kvöld. En við hafa kósi kvöld. Ó. Já, það er svolítið vandlíkt að... Á ég kyssa höndina þér? Ég var nú bara á að sjóa veiða. Er það ekki bara svolítið fiskilegt af mér? Jú, maður má alveg segja það að sé smá fiskilegt af þér. Smá fiskilegt af þér. Já. Ég ætla ekki að koma of nálegt. Nei. Ert þú bara þarna? Ok, bara svo þú tekir. Ert þú ekki bara sofið hundakofan mín átt? Getum við svo verið hamingjusum? Nei, ég get ekki verið hamingjusum. Að ég vilja verða drottning. Nei, ég vil það ekki. Nei, ég vil verða drottning. Yfir sólinni, tunglinni og stjörnunum. Viltu vera drottning yfir sólinni? Hvað sagðu? Sólinni. Yfir sólinni? Tunglinu. Tunglinu. Og stjörnunum. Ertu viss? Já, ég viss. Mér langar ekki að fara. Ég fara nú, fara nú. Getur þú ekki farið bara? Fara nú, akkur fer þú að? Sem ég fíla þig. Ó, töfrafiskur, ó, töfrafiskur, ó, töfrafiskur. Ó, æ, ég þú er að... Hvað nú? Ég veit, þetta er svona... Þreyttur. Þetta er reyður, eða bara þreyttur. Já, ég er reyður og þreyttur. Hvað viltu? Ég þú er að ekki alveg segja það en... Nei. Kona minn, hún vil vera drottning yfir sólinni. Tunglinu og stjörnunum. Sólinni, tunglinu og stjörnunum. Nei, nú er nóg komið. Er nóg komið? Já, nú er alveg nóg komið. Og við erum löngu sér. Fór hún of langt? Já, hún fór of langt. Hún fær ekki að vera drottning yfir sólinni, tunglinu og stjörnunum. Hún fær ekki að vera drottning yfir öllu landinu. Hún fær ekki að vera kastalafrú. Hún fær ekki að vera fín frú. Það er bara að vera kofakerling. Og? Ó nei, kona mín. Æ, ástin mín, mér þykir það leitt. Ég líka, mér finnst ekki svo leitt. Kastan í farið. Ógurlega leitt. Þú er bara gamli fiskur komin eftir. Já. Heldur við getum núna verið að hafa mikið svona.